Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mung na Kyik Hkai Magam Dap kaw nna, KBC Nsen mung na online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2018 ning January 20 ya shani du hkra lu la sai shiga ni hpe, ngai Shadang Jahkung Seng Du hku nna hti shana tang dun mat wa na re. KBC laika hpaji sasana, sara num yan a myit dum akyu hpyi hpawng shiga. KBC laika hpaji sasana, ap nawng sara num, Maran Lu Ra hte Tangbau Hkaw Nan Zin yan, mazup rai ri sak hkrum ai, masum ning hpring, myit dum akyu hpyi hpawng lamang hpe, January 19 ya shani, Myitkyina ginwang Jawbum kaw galaw lai wa sai lam chye lu ai. Dai hpawng hpe KBC ginjaw hku nna woi awn let, ginwang buga shagu de na ningbaw ningla ni, hpung woi dat kasa ni, hpung masha ni, marai 2000 daram sa du shang lawm lai wa sai. Lamang hpe jahpawt 8:00 ten lup wa kaw nampan shang hkawng jahkrat akyu hpyi ai lam, dai hpang, Jawbum kaw myit dum nawku hpawng galaw nna, mahkawn mangwi hte hkungga shagrau shadum ai lam, Karai mungga hte n-gun jaw ai lam, akyu hpyi ai lam, mabyin hpe hkrang shala ai lam ni galaw lai wa sai hta n-ga, Wunpawng sha ni prat shanat dum chye nga lu na matu, ngang kang ai masat shadaw hpe mung jun da lu sai lam chye lu ai. Ndai lam ni hte seng nna, KBC amu madu tsun ai gaw, Dai ni, Sarama Lu Ra hte Tangbau Hkaw Nan Zin, laika sasana hpaji ap nawng ai yawn a, masum ning hpring, anhte kyu hpyi hpawng hpe anhte galaw ga ai re. Ndai magam bungli hta, anhte KBC ginjaw hku na galaw ai rai timung, ginwang shagu de na dat kasa ni sa lawm ai lam hpe anhte ni mu lu ai majaw mung, ndai magam bungli hta anhte yawng myit hkrum let galaw nga ai ngu hpe n-gun lu ai. Dai na ndai lamang hta anhte maumwi hku na, anhte kamung nau ra hku na shang lawm ai, yung ngwi ninghkring ni shang lawm ai hte, mungga hku kyu hpyi hku na anhte shang lawm gun hpai lai mat wa sai magam bungli re. Ndai magam bungli a ndai ginchyum hpe tsun ga nga yang, anhte dai ni mungdan a ningbaw ningla ni hpe san dat ai ga san gaw, tengman ai hpe chye nga ninglen hpa majaw, mahtai hpe n lu shapraw ai kun ngu ai san dat ai ga san langai hpe, anhte nau kaw galaw lu sai hku re. Dai na, grau na gaw, anhte mungga hku na gaw, sape tai ai ngu gaw tengman ai lam hta hkan na matu re lam, tengman ai hta anhte hkan yang she, anhte lawt ai lam hpe lu na re lam hpe, ndai ni na ndai sa hpawng hta anhte sa du n-gun la nna, anhte galaw hpawng de ai lam rai nga ai, ngu na kadun ai hku tsun dan mayu hku re. Ndai KBC laika hpaji sasana, ap nawng sara num, Maran Lu Ra hte Tangbau Hkaw Nan Zin yan gaw, Mumau ginwang, Namtau buga hpung, Kawnghka mare, Lawu Tsang Dawng kaw jawng sara num magam lit gun hpai nga ai ten, 2015 ning January 19 ya shana, yuptung hpawang ten, mying n mai tsun ai hpyen hpung ni hku nna hkum shan rai rip, sat kau hkrum ai sara num yan re ai lam chye lu ga ai. KBC karum kahtau hte pawng ring sasana magam dap shiga. KBC karum kahtau hte pawng ring sasana magam dap kaw nna woi awn galaw ai, lahkawng lang na KBC hkrung ging bawng ring diploma jawng hpaw poi hpe, 2018 ning January 15 ya shani, Akye mare KBC bawng ring sun hta galaw lai wa sai lam chye lu ai. Dai lamang hta Myen mung hte seng ai Israel dat kasa rung htingmang dap, htingmang Mister Daniel Zung Shai mung sa du lawm let n-gun jaw ga tsun ai hta, KBC a bawng ring lam hte seng nna, Israel mungdan hku nna galoi mung takyin dun let matut mahkai galaw sa wa na re ai lam tsun lai wa sai. Ndai lahkawng lang na, KBC hkrung ging bawng ring diploma jawng sa lung ai jawng ma ni yawng marai 60 re lam, jawng lung ladaw shata manga lung la ngut ai hpang, Israel mungdan hkai sun jawng de bai matut lung mai ai lam, sharin awng la sai ni hku nna, mare buga ni hta tatut woi awn mat na re ai lam chye lu ai. Matut nna, KBC karum kahtau hte bawng ring sasana magam dap, magam gun ni a wenyi n-gun awai hpawng Spiritual Renewal Day hpe mung, January 16 hte 17 ya laman, Akye KBC bawng ring sun kaw matut galaw ma ai lam chye lu ai. Dai hpawng hta KBC amu madu Rev. Doctor Hkalam Samson hte Myitkyina mare hpung a hpung up sara Rev. Kun Htang La Myen yan hku nna, Karai mungga hte sa du sharin n-gun jaw lai wa sai lam, magam gun ni marai 220 sa du shang lawm ma ai lam, yaw shada ai lam gaw, 2018 ning laman galaw na KBC karum kahtau hte bawng ring sasana amu magam lam ni hpe wenyi n-gun atsam hpring hpring hte grau nna ap nawng daw jau sa wa lu na matu re ai lam, magam dap hpaw awn hku nna shiga na lu ga ai. KBC sumagam dap shiga. KBC sumagam dap hku nna, ginwang kawan hkawm ai lam hpe, 2018 ning January 3 ya kaw nna 16 ya laman, Puta-u hte Nawmung ginwang ni de sa du kawan hkawm sa lai wa sai lam chye lu ai. Sa du kawan Chyum laika sharin da ya lu ai buga hpung ni gaw, Nawmung, Htangtu, Kumleng, Kasanghku, Htung Ladam, Dinghkyet buga ni rai nna, ji woi ji wa ni ginru ginsa yu hkrat wa ai, chyai hku majaw ai jahku numshe ginra na tsaw dik ai hte, nat ja dik ai kalang kri bum ntsa gaw masat shadaw lungpa mung sa jawn da lu sai lam chye lu ai. KBC sumagam dap kyembing hpung ni gaw, Rev. Chying Yu Zau Lawn, KBC sumagam dap hpaw awn, Rev. Masawn Hpung Sai, KBC la magam dap hpaw awn, Sara Num Hkyet Pa Nu, sumagam dap tingnyang up, Rev. Lama Gum San, Malawm, Rev. Lahpai Seng Li, Malawm, Hpungtau Lazum Htingnan, Malawm, Sadang Galau Htoi Awng, KBC mungna kyik hkai, Jan La-ung Kaw Ja, 38 lang na Ja Ha Za myit sharawt, Jan Lashi Hka Din, 38 lang na Ja Ha Za myit sharawt ni rai ma ai lam shiga na lu ga ai. Waimaw ginwang Chyum Jawng Wang kaw manau shadung jun hpang wa sai shiga. Waimaw Chyum Jawng Wang kaw tsawm htap ngang gring ai manau shadung kaba gaw shachyaw hpang wa na matu, mai lak dit akyu hpyi hpang ai lamang hpe, 2018 ning January 18 ya jahpaw ten hta galaw lai wa sai lam chye lu ai. Dai hpawng hta KBC amu madu hte magam gun ni, Waimaw ginwang ningbaw ningla ni, Waimaw Chyum Jawng sara ni yawng marai 30 jan shang lawm lai wa sai. Ndai manau shadung gaw, 38 lang na KBC hpung shawa zuphpawng ten hta, KBC hpung shawa ni ningja sharawt manau nau na matu re hta n-ga, tinang buga ginra kaw ngang gring tsawm htap ai manau shadung kaba jun da lu na matu galaw ai re ai lam chye lu ai. Manau shadung galaw ai lam hta hkrat ang ai ja gumhpraw hpe, Uru Sengmaw ginwang, Lawng Hkang buga hpung na Sutdu Sumlut Awng Mai dum nta masha ni lit la na re lam, gaw gap ai lam hpe, Engineer Gaw Lu Naw Ja hte manau shabyin shatai komiti ni gaw gap sa wa na re lam shiga na lu ga ai. Kyengtung ginwang la shawa sharin hpawng shiga. Kyengtung ginwang la magam dap kaw na woi awn let, matsat lang na la shawa sharin hpawng hpe, 2018 ning January 15 ya kaw na 19 ya laman, Tachilik mare, Paleng buga hpung hta, makam gri dung let, ap nawng daw jau ai kawa la, ngu ai ga baw hte galaw lai wa sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta buga hpung shagu na kawa la ni marai 110 sa du shang lawm ma ai lam, sharin ai lam ni gaw, KBC ningtau amu madu Rev. Doctor Hkang Da Awng Nan, kawa la hte sut masa, Uru Sengmaw ginwang la hpaw awn, Rev. Sabaw Tu Hkawng, makam masham hte awng dang ai lam, Kyengtung ginwang amu madu, Rev. Lama Gam, hpaji chye ai hte sut su ai kawa ngu ai lam ni sharin ya nna, Kajaha Music Committee ni hku nna mahkawn sharin ai lam galaw lai wa sai. Buga hte buga shingjawng lamang hku nna, tadin, volleyball, lungseng n-gang kashun shingjawng ai hta, buga jahku shang lawm shingjawng lai wa sai lam chye lu ai. Lungseng ninggang hpe Uru Sengmaw ginwang Sanhka buga hpung na Sutdu Shadan Zau Tu shaw ya ai rai nna, ginwang amu madu hte la hpaw awn yan nan sa du ap ya ai lam shiga na lu ga ai. Lawu-ga ginwang shiga. Lawu-ga ginwang a myu sha jawng shachyen Sanglang Bawngban Hpawng hpe, 2018 ning January 18 ya shani, ginwang ginjaw rung kaw galaw lai wa sai lam shiga na lu ga ai. Dai Bawngban Hpawng hta KTC kut hkrai kaw na Rev. Doctor Hpau Yam Tu Htang hku nna, jawng masing ni hpe sa du sanglang dan nna, Lawu-ga ginwang buga hpung shagu na ningbaw ningla ni marai 30 sa du bawngban lai wa sai lam chye lu ai. Matut nna shana de daw hta gaw, Bawde buga kaw galaw da ai ginwang hkauna kaw na lu la ai mam hpe nlung nnan chyeju shakawn hpawng galaw lai wa sai. Mam dang 500 jan lu la ma ai lam, dai hkauna hpe ginwang bawngring dap hpaw awn, Sara La Mai Naw Ja woi awn galaw nga ai re lam, laga za ramma hte mungna kyit hkai hpaw awn, Sara Lahpai Jau Hpa Hkun shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mungna online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.